Og hér ég komin með fallegu arböndin kærar þakki Lára og þess ber að geta að Lára sendir kærar kveðjur og þakkir til allra sem hafa stutt hana hingað til en betur máðu duga skal og nú hvet ég ykkur til að taka þátt. En til mín eru komin frá streituskólanum Helga og Ólafur Þór, velkomin. Takk fyrir. Það verið að opna útibú á Akureyri en þú ert búin að vera að stofna þetta fyrir 17 árum, segir okkur aðeins. Já, sko, sagan á bakviða í raun og veru svolítið skemmtileg því að ég hafði unnið lengi sem geðlæknir við mjög mikil veikindi og mér langaði til þess að finna leið til þess að beita meira forvörnum. Já, já, já. Og ég auglýsti bara í Morgunblaðinu fræðsla kvíða og depurð já. Og það mætti enginn. og ég gafst ekki upp og þá datt mér í hug þetta orð, streitu skólinn, svolítið skemmtilegt, ekki ógnvekjandi. Og fór að auglýsa þau námskeið og þau hafa verið vel sótt og gengið vel og við höfum talað mjög mikið streituna en við höfum líka talað kvíða og þunglindi. Já, já, já. Og hugmyndafræðin með streituskólanum að hjálpa fólki að vera meðvitað mikilvægi geðheilsu og hvernig má efla hana og síðan að verjast streitunni. Má ekki segja ykkur að það tekist svolítið vel því að fyrir 17 árum kannski heyrði maður ekki svo mikið talað streitu. Nei. En í dag finnst manni flestir verður orðin svolítið meðvitaður þetta. Það gjörbreyst. Já. Og frá því að við byrjum þá finnum við það. Og það auðvitað langbesta ráði gegn streitunni að vera meðvitaður að hún getur valdið okkur marlegan og að fólk finni leiðir sem oft eru bara mjög einfaldar og kosti ekki mikið til þess að verjast streitunni. Við höfum unnið lengi í Reykjavík og nú langar okkur að fara út á land og streituskólinn opnar í næstu viku. Það eru kynningafundir hérna og við erum að reyna að koma því á framfæri sem við bjóðum upp á. Og Helga mun stjórna starfseminni hérna fyrir norðan. Já. Og við köllum þetta streituskólan á Akureyri en við verðum líka með streitumóttöku á læknastofum Akureyrar. Já. Og við verðum með þjónustu fyrir fyrirtæki sem hafa áhuga því að vinna forvarnar áætlunum og sálfélagslegri vinnuvernd fyrir sína starfsmenn. Já, já, en streitu móttaka þá á heilsugæslunni er þá bara starfsmaður frá ykkur mættur þangað? Já, Helga sér þá starfsemi. Það er það þangað? Það er það á læknastofum Akureyrar, það sem er hægt að bara leita sér og í rauninni opið fyrir alla bara. Já. En við kannski erum svona, okkar markhópur er kannski aðalega þessi það sem er í umræðin í dag, kennarar, heilbrigðisstéttin. Lögreglan og þessi, en það eru allir velkomnir. Allir mega. Allir mega, Og það, er þá þar aðstæðan sem streituskólinn hefur eða er hann á öðrum stað líka? Við erum raunni bara þarna, svo erum við í pípunum, samninga við Símei. Já, já. Það sem við getum... Það fer margt gott fram. Já. Akkurat. Og við getum líka komið með streituskólan og fræðsluna út í fyrirtæki eða út í skóla, við erum sveigjaleg með það. Já, já. Við fengið afskaplega góðan móttökur á læknastofum Akureyrar og þar viljum við hafa aðstöðuna fyrir handleiðsluna og viðtölin. Svo er þetta svolítið spennandi hérna, þú lést mér fá streitukortið. Já. Þar getur maður bara þrýst þumlinum í 10 mínútur á þennan hring hérna og svona lesið af kvarða. Þetta er streitumæling. Já. Ég sé bara, ef ég blá, þá ég afslöppuð. Ef ég græn, þá ég jafnvægi. Nú liðna 10 sekúndur. Og ég græn. Ég sem sagt, ég ekki spennu, ég ekki streitu, en ég heldur ekki alveg afsleppu. Sem er kannski eðlilegt. Akkurat þetta jafnvægi er svo spennandi. Við tali, já. og þá er þá gælt í lagi með mig. Ég þarf ekki að fara áhyggjur. Eða... Ég held, og það er það sem korti kannski gerir, að maður hafði alltaf hafa vissar áhyggjur. Streitan er eðlileg, hlut af daglega, svona, daglega lífinu. Já. En það gott að vera á varðbergi án þess að vera hræddur og hugsa hvernig maður verið sig. Alveg sem maður vill fara vel með líkamann, að maður fari vel með andlegu heilsuna og heilan. Er þetta ekki bara nauðsynlegt á hvert heimili? Já, þú meinar. Að allir þurfa að geta að tjekka bara, óbóðslega er ég eitthvað, ég þarf aðeins eða hvað. Ég veit það ekki, ég er nefnilega lent í því fyrir nokkrum árum. Ég var með 2 lítil leikskólabörn og 1 svona grunnskólaaldri. Og var í svolítið mörgum vinnum, ég var svona verktaki hér og þar og leika mikið út allt og fannst geggja gaman að vera til, en ég held sennilega að ég hafi verið alveg kolsvört í ansi margar vikur í bullandi streitu, en ég upplifði ekki neina vanlíðan fyrir en ég allt í einu bara skall á vegg og lak niður í gólf og þurfti bara að jafna mig í margar vikur. Er þetta þá ekki streita bara yfir hættumörkum eða hvað? Jú, en þetta er mjög mikilvæg saga, minnst að í henni felast nokkri þættir sem eru mjög mikilvægir. Má ég segja frá þeim? Já. Þeir sem eru í mestri hættu. Að verða streituna bráð. Já. Það eru þeir sem eru velgefnir, áhugasamir, kröftugir og þeir halda Já.
að af því að þeir eru að gera eitthvað sem þeim áhuga á eða þeim finnst skemmtilegt, þá sé minni hætt á að þeir lenda á vegna. Ég bara grunað ekki, ég geti verið þess vegna kemur það svolítið í baki af manni. Já. Og hitt að álagsþættirnir eru ekki endilega alltaf í vinnunni. Nei. Þeir geta líka verið heima. Já. Og þeir þurfa ekki að vera neikvæðir. Nei. Það er álagsþáttur á alveg börn. Mm-hmm. Þannig að þetta eru svona mikilvægi punktar í fræðslunni. Já. Og ég held að það sé ekki gott heldur að sjúkdómsgera of mikið og láta Nei. Fólk halda að það geti ekki ráðist við streituna á þess að hitta einhverja sérfræðinga. Nei. Við viljum líka hafa vitundavakningu af fólk hver og einn hugsi svolítið hvernig hann vill gera. Og það þarf ekki að vera flókið. Afi minn lagði sig alltaf í hádeginu. Eitt blundur yfir daginn. Bændablundur. Getur það ekki bara verið Já. Bara daghvíld. Bara lífsbjörg. Í bændablundinum þegar heili bóndans róast Já. Og hann heyrir fyrir síðasta lag fyrir fréttir. Þá fer af stað hormón sem heitir DAH. DHEA sem er hvíldarhormón. Og það flæðir líkamann og það flæðir heilan. Já. Og vendar hann og gerir að vefirnir byggjast upp á nýtt. Hugsa sig. Þannig að þegar bóndin lagði sig, Já. Þá fór í gang mjög flókiferði sem mikilvægt fyrir líkamann og sérstaklega heilan. Mm-hmm. Og kannski, akkur þar sem við erum að gera rangt í dag, að hleypa þessu hormón ekki af stað og gæti verið. Það kenning, ein af ástæðunum fyrir að streitan aukast í samfélaginu. Þessi þáttur hefði átt að lenda inn í lífskjara samningunum. Leggja sig í hádeginu, er það ekki? Mm-hmm. Það var þáttur í útvarpinu hérna árið sem hétt, það er í lagi að leggja sig á daginn, það var hljómsveitin Eva sem að var að kynna þetta, það er svolítið gott að vera laturinn á milli, þegar við erum svolítið hérna á Íslandi, það er ekki alltof dugleg. Mm. Við ætlum alltaf að gera svo hrikalega margt. Letin er mikil og við helgarum í nýtt orðhanda sem við byggum til, að við kallum það daghvíld. Það er einhverstað mitt á milli enska power nap og spænska siesta. Daghvíld, slaka á, svipa eins og bónda, bænda, blundurinn. Og í dag er þetta að finna svo margar leiðir, þú gætir ná þessari hvíld með því að fara kannski í svona eitthvað hvíldarjóka eða hugleiðslu eða kannski göngutúr eða verður maður að liggja alveg kjör eða? Nei, alls ekki, maður getur hlusta á tónlist og helgað með hugmyndir það að við höfum námskeið, handleiðsluna og við höfum líka göngu, túra og hvíld úti. Og það er samstarfskona okkar Inga Eidal sem að mun sjá það. Já. Þannig að það er hópur í kringum okkur Já. Sem er að myndast, sem að mun sinna einmitt svona einföldum en áhrifamiklum hlutum. Já. Segðu okkur kannski aðeins Helga, hvernig þú sér þetta fyrir? Hvernig verður þinn svona vinnudagur? Hefur einhverja hugmynd út í hvort að fara? Þetta er í rauninni, þetta er náttúrulega rosalega mikið utanumhald bara. Já. Og hérna, við erum með flott heimi. Mm-hmm. Við erum, hérna, já. Eins og við erum með þessa hugmyndir að hafa þessa hópa þar sem maður geta farið í göngutúra og kannski tekið stöðuna á miðri leið og fengið svona aðeins meiri dýft og deilt kannski þeirra stöðu. Þannig að kannski koma einstaklingar til þín en svo getið þið búið til saman einhverja hópa, Já, eitthvað svoleiðis? Í rauninni. Já. Svo í rauninni bjóðum við bara upp á það, fyrst kannski kemur í viðtal og já, framhaldinu getur við farið í þessa hópa eða í jafnvel jóka sem að verður sér sniði fyrir streitu. Já. Já. Hafið þið sjálf upplifað mikla streitu? Er ekki örugglega slökkt á myndavélunum núna? Nei. Ef að ég þykist á góðum degi vera mesti streitu sérfræðingur landsins, mér langar að vera þar, Já. Þá er ég stundum hissa á því, ég veit að ég þoli mikið álag, Já. En ég er oft undir allt og miklu álagi. Já, og það sem að ég hef fundið og gerir mér svona svolítið undrandi, stundum finnst mér streituvaldandi sem eru mér erfiðastir, Já. Í raun og verið eitthvað sem skiptir engu máli. Mér finnst það svolítið skrítið. Skiljiði mig. Já, getur nefnt dæmi með þessum skiptingum á. Ég kannski hitti sjúkling eftir hádegi sem er með geðklofa. Já. Hann er ungur og nýgreindur og hann er stórhættulegan sjúkdóm. Já. Það stressa mig ekki. Nei. Ok, ég er búinn að fá þjálfun í að takast á við þetta. Já. En það hringir einhver kona frá einhverju frá bílalánafyrirtækinu og segir, ertu búinn að borga bílaláninu? Og ég hef svo sem alveg staðið skilum en það verið eitthvað klikkað. Mm. Þetta getur stressað mig alveg ægilega mikið. Það er auðvitað að lýsa þetta. Svona er ég. Já. Og það er svona þess að sjá í gegnum, já, þetta er athyglisvert. Já, og þá get ég bætt við sko þessa lýsingu sem komið á þér áðan, að þeir sem eru í hættu að verða streituna bráð, duglegir og allt það, líka þeir sem eru samviskusamir og nákvæmir. Þetta fer ekki í svona manngreiningar álit, þessi streita. Nei. Og hér er líka svona bæklingur, forvarna bæklingur það væntanlega. Hér getum að svara spurningunum bara, hvað stressar þið mest, hvernig bregstu við álagi? Hvernig verður þið gegn streit og hvernig slakar þú á? Þú getur skráð þetta hér til hliðar og reynda svona kortleggja þig aðeins. Já.
Þetta er svona grunnurinn í streitu skólan. Já. Má ég kynna kynningar sem við erum með? Endilega. Við ætlum að vera með kynningu á Hotel Kea í næstu viku. Ok. Á þriðjudeginum og fimmtudeginum, mm-hmm. klukkan 4:30. Mm-hmm. Og þar munum við segja meira frá streitu skólanum, það er allir velkomnir. Já. Og þar viljum við líka segja til dæmis munin frá mikilvægi forvarna aðgerða, mm-hmm. sem eru einfaldar og ódýrar. Mm-hmm. Við viljum líka segja frá muninum á því að hafa streitu, kulnun og sjúklega streitu. Já. Og ég get sagt aðeins frá því núna ef þið viljið. Við erum reyndar aðeins að hlaupa, renna út á tíma. Já. Við kannski bara hvetjum fólk til að mæta Hotel Kea á þriðjudaginn klukkan 4:30. Mm-hmm. Þá verður þetta kynnt og þá kannski heyrum við meira hérna. Skólan hérna fyrir norðan. Já. Já. Takk kærlega fyrir komuna. Takk fyrir okkur. Og bara sultu slök höldum við út í daginn og hérna við minnum á bændablundin. Algjörlega. Takk. Takk. Takk.